So hey guys, hai hai lamsogo ani vlog o, hwnkhe tabuk tam tongo horni 2:41, hwnkhe chwng almost no nokhorjak shooting ni bagwi, hwnkhe tabuk jirania o chwng town thangnai tongo, hwnkhe tak gari bo kalaijak jotono, hwnkhe borok to ayango tongo borogo, hwnkhe borok town thangnai kanai, hwnkhe tabuk aswk hor naidi, horo shooting khaina bagwi nokhorlaio tangwi hinkhe aro dakti sokphaina nangla, location hwnkhe Dumbur, naitongdi aro thangwi, bye. So. Hwnkhe chwng Agartala sokpaijak Bhagwan Club, yang Bhagwan Thakur chomnigo, hwnkhe borok naising tongo. Thuna muchungmani mokol ebere durai durai wng tongkha, samaliya ang soi tamungno. Hwnkhe o borok sokpaikha, hwnkhe tak thangsinai. Hwnkhe tak phano aswk phung aswk kho. Tamoni borok rok hai khum kholani bagwi nokhorlaijak, hwnkhe borok sokpai baikha, chwng tabuk nokhorna bagwi jotono ready wng tongo. Ano gundra bini mwkhang si sijak ya. Bahai kaham da tong? Ang kaham no, bahai gusti rok. Gusti rok kaham tongo. Hello. Hi hindi. Hi hindi. Ama khonsa nai tongo, tongo de. Hwnkhe tini onek no entertainment wngnai. Hwnkhe nai tongdi, oro ta onek no andro gundra, hwnkhe thuna muchungmani bo aswk kok sai manglak, hwnkhe onek no kosto wngnai tini video khaina phaimani, hwnkhe mane mwtwi no adang madang mwtwi paiyani bagwi mokol rok rogon tongbainai hai, haini bagwi je khaimansa khainai. Guys, hwnkhe chwng tabuk oro nokhorsinai, dayok wng thangwi malai laisiwan. Much, much, much later. So guys, hwnkhe tabuk oro kisa bathak laijak. Hwnkhe tabuk omo. O kaka, om tam jaga? Oi, abo obo ni se. Kuni ni obo ni. O speaker jing na bo. Jaga mung tamo omo? Omo Omorpur road. Tei bwswk nang sobainani? Omorpur sobainani tai 3 hoite 4 kilometer rok. Nini hwnwi nai tong. Ang belai khe tekto nangjak tong tekto. Bagwi. Nang bagwi. Oh, पैसा मिलेगा तो टेकटो गायब हो जाएगा। क्या बोला तूने? ओ, पैसा मिलेगा तो टेकटो गायब हो जाएगा। Hey, y'all, come look at this. Agar ang mankhe treat hai da, mama. Women. Nung se char gade ano. 1 minute later. guys, hwnkhe chwng sok paikha, hwnkhe ang kwbai paikha, fresh wng paikha. Women. Hwnkhe tabuk kwbai paikha. Ang bwkhwnai thik sini. Hwnkhe tabuk oro kisa haino bathak laimani. Ayungo chini iko hero Mostan bai director berai lai wngkha, chwngbo berai hinwi nokhor phailaikha gari sakani. Hwnkhe jaga nokno tabuk kaham phunuknai jaga bai naithok. Chwng sogwi twi sogwi twi tiksani bagwi ang khai kwbangma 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 no hor sujaro sokya. Tini aswk kwbaliya, agi jemon khe kwbao, tini khe tabuk kom wngkha kwbangmani. Hwnkhe tini teisa kom ta ang kwbangmani, hwnkhe tini khe anino sajakha sak sakno kwbayani bagwi. Tamo khailai norok? Aidi ang o jaga no samani, o jaga naithok hinwi. Ai, chwng tini bono iko chini actress, hwnkhe chwng tini bono se actor, ang background se. Chwng tini bono dumbun tuyo tukurui kuphur khai tunai. Every kuphur. Tai kebo siniya ja. Ang sunar muchungya, ang kosom no jao. Oro photo bujak di. O jaga to kawa tamo. Toilet chwng. Obo tamo toilet. Hwnkhe chwng aroni phaikha tabuk gari kanai. Chikna driver no. Khoni mangsa no, khoni mangsa no go. Khoni mangsa ni bo bora rak sini ka. Gari driver. Ko mana hai. Swnam nangya da, bini mood kaham nangmani bole. Ang khoni chariya khe norokno. Ang khoni, ano khoni chariya khe norokno kasijak bai khe ang bai. Tamo? Ano khoni chariya khe kasijak. Naidi guys, jaga bwswk kaham yango. Guys, hwnkhe lama bondo wng thangkha, tak 6ta siko, 2ta ni simi nakhumani 6ta siko, hwnkhe 11ta jora twi mana sikna bo chwng. Yang di malaya. Hwnkhe tak thangwi tongo, naina bagwi. Naidi. Nok biyang thanglai aswk dolai. O, atwi khe ta bondo khai. Hwnkhe atwi khe block khaio twini bagwi borok, hwnkhe chwng tabuk matha yang tongkha 11ta jora mana sinai. Chini yango Agartala o twima phano bo yang tongmaya bwle. Hwnkhe naidi guys. Kaka, nwng atrok nugwi kisa phano bwkha rok yoga da nini. Sagari? Yokjak, yokjak. Tani bagwi hwnkhe chini Tiprasa rok tamo se. Ani no kosto. Tamo se chwng. Bohogo mai koli khosai man phano. Twi khopsa mani yang le kwlai jamani ba. Aboni bagwi no chwng tekto nangjak obo Tiprasa ni bagwi, amo tini o jaga phai sok phaikha. Aro road oborot khlaijak, tamni bagwi hwnkhe twi mani. Lama twi kasalaio. Ang se bo nugya khatiro. Borok bo twi ni bagwi. Borok bo kosto twi maya ni bagwi. Ayang dilai bo suru se hwnjago ba chakma rok aswk da. Norok puila o khai onek no sita tongmani. Tabuk khe tisa jaga phaikha. Makeup khaikhe simi bwrwng naithok pho. Hwnkhe tabuk o khaching kasumani gari tabuk thangna rikha, ang tak chwng thanglaisinai direct aro thangwi tei orek makeup khaina tongkho. Bwsao tei orek makeup tongkho ba thangwi khailaino. Hwnkhe aro thangwi gari kusung lai. Guys, hwnkhe tak phano soya ko chwng 2ta ni simi nokhormani lama rok koro bai o, lama lama o, lama lama gurugwi kheto rogo beng sogwi bai tak phano soya kho. Aswk khe thuna muchungmani, thuna muchungmani pura mwktwrwi maganang thangkha 2ta bachai phaimani, tak phano soya kho, 2ta bachai phaima singkhe tak soya nangya diba, tak phano, tak phano soya kho lama rok koro laiwi. Ebere bokhorok bokhorok wngwi bai suka. Tabuk hwnkhe. Lama rok de koro. Gari? Guys, chwng tabuk bisingo hapsinai ticket rok khaibai. Ang phaipri ang oro twi room soli o. Guys, hwnkhe chwng sokpaikha tabuk. Ei, khoni chanai. Ya hela. Koi ghonta nwng gari ma chalokha? 49 ghonta ma chalokha le. 49 ghonta koita? Hisab khaisi dang tei sengmali. Guys, so guys, chwng sokpaikha iko yang naidi yango jotono oro phaikha ang khe tini first time phaio Dumbur o. Tini first time hwnkhe onek no tongthoknai. Tabuk shooting rok chengsinai, tabuk sokpaima bai kisa late shooting rok chengsinai. Naidi jaga naithogo, jaga bwswk kotor. So guys, hwnkhe chwng ready wngpaikha, tabuk kali wngna bagwi thangwi tongo. Iko chwng yang tinjona kali khaina bagwi thangwi tongo. Hwnkhe chwng kisa bwrwi rokno se current sana thang tongo. Naidi ang tini bwtwi wngkha comment khai sadi. Ani mwkhang rok bwtwi norok naithokjakha norok ani makeup rok. Makeup ni look bahai wngkha. Hwnkhe iko dress rok mwkhang rok bwtwi sadi ta comment khai. Hwnkhe chwng ta thang tongo thang phano. Hi guys, hwnkhe tabuk chwng twi kinaro phailaijak, kali rok khaipaikha, kali mankha ya mani. Ang video khaimanliya tangwi hwnkhe kisa bijing thangma bagwi. Yang ano sasuknai, joto kisu naithok rinai, bono tini. Hwnkhe comment khai sadi bini makeup bwtwi wngkha. And bono Insta thangwi follow khaidi, follow khaina ta pokdi. Hwnkhe chini tini shooting o nok dakti no nuk mannai. Naidi yang twi naithokmani, ebe nokbar sip sip. Je phaiya rok tabukno phaidi. Ulo bwrwi chwng thangwi ma phaiglak. Tabuk hwnkhe onek no tongthoknai iko naidi twi rok. Onek no tongthok tong tongo raima saimani twi. Hwnkhe ba. Bagwi no. So guys, hwnkhe chwng oro sokpaiwi rest khai tongo, chwla mokol ma him phaimani. Hwnkhe yang khai makeup chengwi tongo. Hwnkhe bo chwla naithokna muchung kisa. Aboni makeup khaijak tongo bo. Haiphano agini naithok bwla tei naithokna nangya. Thik khaio, onek pressure kwlaijak. Pressure kwlaijak laini. Tamo khe sagari no tini. Ang? Ang kuni ai gok tikai tongo. Watwi bahai chao na? Watwi bahai chao, watwi watwi khainai. Watwi phaikhe ang lungkhai. Iko yang makeup cheng tonglaio. Chini makeup khainai kwrwngjwk khoroksa. Nongno aswk shooting rogo khaimani phunuk manglak tangwi hinkhe kisa busy wngnai. Abagwi yang bai bo kisa reels rok, reels huma rok khaina pui Insta o hinkhe ba aswk video rok phunuk manglak. Iko jaga naithok, every jaga naithok. Nacheka to abi. Khaimang khaimang kakung se khosai tonglai sio. Kakung bo kwbangma. Ah, twi sika. Kwbangma mankha bwle obono wng thango mosteng chadro. Eish, ani khe nahali suit kok khlai thango. Ufo, to to ba kotorma mankha. Iko ekta kotorma mankha. Lambu pala pala. Ang to to ba mankha. Na. He. So guys, borok kakmuk khosalai pho iko. Chwng khe shooting khai tongo bagwi iko yang kakmuk khosalaio. Iko kakmuk omo khai yang sini makeup ar khosamani kakmuk. Abo iko o noka o kasijak haiphano choliya, yang shooting choli tongo. Obo khe mwkhwi tong siya ko, borok ang saimanya waisa phano ma ma saya ko. Borok twi rw phaio chai mano hwnwi. Tei ang kakmuk khosamani totobak tinta mankha. Obo ang nogo twlangwi moseng chainai. Hai kakumuk khosa suka, kakumuk manwi haino kwbangma. Bo tini obo chabo chanai, phabo phalnai, kwbangma se chabai glak. 346 minutes later. Swngkai shooting Mane a next part bo pai paikha twi kwcharo khaimani. Hwnkhe tabuk borok ayang shooting khai tongo, hwnkhe chwng tabuk ayang thang tongo shoot ni bagwi. Hwnkhe mai chai pai, mai chama rok aswk phunuk maliya tang hwnkhe ang lekha tak thai chai tongo. Mane khe thaichuk kothok do ta. Hwnkhe family. Flashback. Mane khe thaichuk kothok do ta. Hwnkhe tak borok shooting khai tongo, hwnkhe chwng ta ayang thangnai. Ayang thangma pore naigena borok, borok shoot khai tongo, hi oro no bwskango. Hwnkhe chwng ta ayang thang tongo. Hello everyone. Hi baby doll. Tam kwsai. Hwnkhe yang shooting khai tonglaio. Extremely annoying shift later. So guys, hwnkhe chini shooting complete wngkha, tabuk nogo thangsinai. Hwnkhe chwng tak nogo thangsinai, wngkha kapsinai, phai tongkha. Like, share, comment khai ta pokdi, and nan video jaldi nuk mannai, noni bwskango jaldi no. We are gone, bye. Short film nuk mannai, and jotono no hambai, video se swngnai tongdi, hwnkhe like, share, comment khai ta pokdi. Vlog no unsubscribe khaibai di jotono. Nei. Khaya abo hai sao bo.